vez has notado que tu compresor de aire escupe agua? No estás solo. Hoy te hablaré del secador de aire para compresor, tu nuevo mejor amigo. Este pequeño genio elimina la humedad del aire comprimido, evitando que tus herramientas se oxiden o que tu pintura se arruine. Funciona como un filtro mágico atrapando las partículas de agua antes de que lleguen a tu equipo. El resultado, aire seco y limpio para todos tus proyectos. Ya sea que estés pintando coches, inflando neumáticos o usando herramientas neumáticas, el secador de aire es esencial. No solo prolonga la vida de tus herramientas, sino que también mejora la calidad de tu trabajo. Así que la próxima vez que uses tu compresor, recuerda, un secador de aire es la clave para un rendimiento óptimo y resultados profesionales. Adquiere el tuyo al mejor precio en Compresores Twcoinmex. Echa un vistazo a